2b, wel dim cwynion fan hyn. Gwrthiant ydy fel ti maen nhw roed yr hafaliad ydych chi. Maen nhw hyd yn oed i deithio chi'n gynharach beth oedd gwerth y cerrynt, felly chi'n gwybod, mae rhain yn marcio hawdd. Iawn, a ydych chi wedi gwneud yn dda iawn ar y cwestiwn yma. Felly dwi'n prysuro trwy cwestiwn 2, gyda llaw nes i alw fo'n cwestiwn 3 yn y fideo cynt, os ydych chi wedi sylwi yn rhyw geni. Drysu chi. Ond dyna fo. So we're just a 9 rhannu efo 3, neu 9.dim rhannu efo 3.dim. A maen nhw'n rhoi 3. Iawn, easy peasy. A uned gwrthiant wrth gwrs yw'r ohm. Fydych chi jyst roed y symbol. Iawn. Neu os ydych chi eisiau ysgwennu ohm, ydych chi'n sillafu OHM. Iawn. So 1 neu'r 2 yn gret. Pwer, tro yma, ydych chi'n gwybod dewis hafaliad, right? Ond wir. 3 marc. Rwch hwnna. Chi gyd yn cael hwn, dylach. Right? A ydych chi wedi wneud, fel dwi'n dweud, ydych chi wedi wneud. So pwer di foltedd. Lleosi efo cerrynt. Iawn. Falle bydd yna rhaid i dewis wneud mewn symbolau. Iawn. P equals V mawr I. Iawn. So chi'n gwneud yna os mae'n well gennych chi. Mae'n berffaith iawn hefyd. Dwi'n dod mewn geiriau tro yma. So'r foltedd ydy 9. Mae'n deitha chi. A ydych chi'n defnyddio'r un cerrynt eto. So dim byd dryslyd yna. 27. A'r unig gwaith cofio ydy mae'n pŵer ydy'r w mawr. Iawn. Am what. Unwaith eto, just w mawr yn ddigon. Neu, so well gennych chi sgwennu w mawr a 2 James Watt o'r Alban. Iawn? Ond w mawr sy'n ni'n dewis, a'r symbol ohm sy'n ni'n dewis hefyd omega. Iawn? A dyna diwedd cwestiwn 2 reit neis, rhaid fi ddweud.